Республикӑри нумай ача-пӑчаллӑ ҫемьесене пулӑшма ҫулсеренех хыснаран 100 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал 641 нумай ачаллӑ ҫемье ҫӗр лаптӑкне тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне черетре тӑракансене хваттер е ҫурт параҫҫӗ. Пӑрачкав районӗнчи ҫичӗ ачаллӑ Ивановсен ҫемйи те малашне ҫутӑ та хӑтлӑ ҫуртра пурӑнӗ. Пӑрачкав ялӗнче пурӑнакан Ивановсемшӗн ҫӗнӗ ҫурт уҫҫине тивӗҫнӗ кун савӑнӑҫлӑ та ӗмӗр асра юлакан уяв пулчӗ. Чӑн та, ҫичӗ ачаллӑ ҫемье кун пек кермен ҫинчен ӗмӗтленме ҫеҫ пултарнӑ. Малтан вӗсем пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте пурӑннӑ. Пысӑк ҫемьешӗн ку кансӗр те чӑрмавлӑ пулнӑ. 2013мӗш ҫулта кил хуҫи Нонна Иванова ҫурт-йӗр йӗркине лайӑхлатма ҫул ҫитмен пилӗк е ытларах ача ӳстерекен ҫемье пек черете тӑнӑ. Кӑҫал вӗсем патне черет ҫитнӗ. Ҫак ҫурта ҫӗклеме 4 миллион ытла тенкӗ республикӑран укҫа уйӑрнӑ. Халӗ эпир кӗрсе куртӑмӑр, тӗрӗслерӗмӗр, вӗри шыв пур, сивӗ шыв пур, ӑшӑ пур. Кунта ку микрорайонра ытларах нумай ача-пӑчаллӑ ҫемьесене паракан ҫӗр участок лаптӑкӗсем параҫҫӗ. Малалла та ҫавӑн пек нумай объектсем ҫӗклесе ҫынсене савӑнтарас тесе шухӑшлатпӑр. Шурӑ кирпӗчрен хӑпартнӑ ҫуртӑн лаптӑкӗ 174 тӑваткал метрпа танлашать. Вӑл ӑшӑ та хӑтлӑ, пурӑнма пур мел те пур. Ҫуртра темиҫе пысӑк пӳлӗм, кунтах санузелпа ваннӑй та. Ачасем хӑйсем валли пӳлӗмсем суйласа илме ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра кӗҫӗннисене савӑнса выляма та, аслисене тӑрӑшса вӗренме, уроксем тума та май пур. Ивановсем савӑнӑҫ туйӑмне пытармаҫҫӗ. Пирӗн ӗмӗт чӑннипех пурнӑҫланчӗ, теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Валерий Резюков.